Halleluiah. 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 I worship nate ahi zongin ah, la tawh phatna a neite ahi zong, Lai Siangtho kammal a sim khempeuh Topan thupha mimal kim hong pia ta hen. In ah, a diakdiakin ah tuni tak hun khat maw ngah kik ka hih manin ah Sia Cin Cin tungah lungdam ko nuam masa ing. Aman bel hong gen a, tuma kal thum lai khawng a hong gen hi na. Hong gen lai a bel ken khangno hun e, hiah tu nitak ding sa lo in ah, khangnote tawh maw, nipi nitak a youth service a ding sa in ah, bang gen ding ka hiam ci, aman hong, Sia Cin hong ho lian ciang a, aw, nidang a hi le bel a nial kutkut lam a pai in ah, hang tua zaw pen, tua hong cih ciangin ah Pasian in hong kisamsa hi ding maw, ka gen nop mahmah laitakin ah hih thu tawh kisai, ka lungsim sungah hong suaksuak laitak tawh kisai, kituak lian in ah, aw le Sia Cin ah na sang ing, Sia Cin tungah lungdam. Tua ciangin ah, hih kal sung tawntung maw in ah, khangno hun hi, Sani nitak a tua ding hi hong ci a kitheih ciangin ah, Topa aw, hih ahi lo maw, nangman nong gen nop a dang a om a leh, hong hopih in ci-in thu ka ngen a, ahi zongin ah Pasian in ah hih mah ka gen ding deih hi dingin ah, hih bekbek maw in, bang a leh Kawlte cih dan le taihsai loh la cih dan pian a e. In, Lai Siangtho ka sim khakte a kipan la ka ngaih khakte le hih a tuamtuam, ka muhna ci ziau ni maw. In ka kiho khakte a kipan lawm hoih, Pasian deihna tawh a kituak lawm hoih i neih ding mate. In Khristian mite, ei Khristian Pasian thu um mi i hihna tawh khangnote a diakdiakin ah Pasian a it, Pasian a zahtak i hih manin ah lawm hoih i hih ding, tua mah bangin ah ei mahmah zong i lawmte tungah i hoih nading mate, i kideihsakna in ah tua gen ding sawm ing in ah, genkhelhna a om a leh zong mawhmaina nong piak ding uh hong gen nuam masa ing. In ah, a masa in ah ka gen nop ah lawm i cih ciangin ah lawm, tun ei mite phadiakdiak e maw, ei Zomite phadiakdiak in ah lawm ci, i muh khempeuh lawm kici e. Ahi na leh, in, tun ken mi khat, ken lamkhai bang tuni a ka muh thak ahi ve, ka muh thak ci ni maw. Sang pai in ah amah tawh kimu thak, kihopih, kimeihset kaih ciang a, zing ciang ka muh kik teh, oh, ka lawm ci ziau. Ahi zongin ah, hih Mikangte phadiakdiak bangin ah, na seppih ahi zong, na sangkahpihte uh ahi zongin ah, na dong le uh cin, kum thum bang na kikhol hang ka lawm hi hong ci khol lo ding e. Lawm a cih uh ciangin ah, amau i lawm a cihna sungah i sung thu hong theihpih sitset, ken ka thusim, ka nu ka pa ahih kei leh ka sanggamte zong ka gen ngam khol loh pawlkhat dong na lengin ah ka sungtawng maw, hamsatna, nopna, dahna ahi zongin ah hong kuppih theih ding a, amau muang mahmah ing ei ci-a hong muan ciang pen ah lawm hong ci maw. Tua ahih manin ah lawm i cih pen thupi mahmah a, i lawmte tungtawn a mate, i kithuahpihte hangin ah thu limlim ngaihsutna ahi zongin ah, thukhensatna i neih ciangin ah, za ah za hi lian lo napi in, ahi hang a tamzaw pen i kikholhpih i lawm i gual ahi zongin ah, i kim i pam a omte nuntak zia, luhei zia, puansilh nikten zia kipan i omdan, i khawldan, amaute i character te in ah i thukhensatnate le i nuntakna pen tampi tak hong bilh hi cih maw, tua a masa in ah hong gen nuam ing. In tua ahih manin ah hih teng ah bang kici hiam cih leh, na kikholhpih in ah nang bang piang ding na hiam cih hong gen thei hi ci maw. In ah Lai Siangtho sungah lawm thu i gen ciangin ah lawmta, lawm ki-itna cih danin ah genna tampi tak a na om a, tuate pen Pasian in zong lawmta ki-itna pen maimai lo, hih dan a, ahi ziau dan a na tuat lo in ah thupi tak a hong na genna mun tampi tak a om hi cih maw, tua khat hong gen nuam masa ing. In ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Johan a lian 15na ah. Johan a lian 15, a neu 13 pan hong sim nuam ing. Lawmte tang ding sih ngamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi. Ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Nasemte in a tote nasepna bangmah thei lo ahih manin, note pen nasemte ka hong ci nawn kei ding hi. Ka Pa tung panin ka zak thu khempeuh note tungah ka hong gen khin ka hih manin, note ka lawm ka hong ci zaw ding hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat inah thupha hong piaksak ta hen. Inah, dena ka cih mah banginah lawm cih pen na limlim thukhensatna hi zonginah i hoih ding le i siat ding pen lawmte in bangzah taka thupi hiam cih leh, na lawm hanginah na siat ding na, Mikang pau in hong ci leng maw, inah friendship can never be neutral. Either they shape you, they lead you closer to God, or they push you away from God. Lawm i cihte inah a laizangah nang i thukhensatna pen bangmah hong pawlpih lo inah a laizangah 50-50 in om ngei lo hi ci maw. Khatna, siapa i a cih zel dan mah khangto zaw ding maw, kiam zaw ding cih bangmah inah Jesu Pasian lamah hong tawsawn zaw ding maw, ahih kei a leh hong nuaikhiat zaw ding maw, tua khat maw, tua lawmte tung paninah i omdan, i kikholhna tungtawnin maw, inah i lawmte inah i thungaihsut dan ei a dinginah tampi tak a zipa maw, thupi mahmah hi cih gen nuam ing. A khatna, lawm citak, Pasian deihna tawh kituak lawm taktakte inah thukhensatna hoih hong pia, hong huh hi cih maw. In, Lai Siangtho Paunak a lian 12, a neu 26 ah, lawm hoihte inah a lawmte tungah thukhensatna hoih pia inah, ahi zonginah lawm siate, lawm hoih lote in leh mite siasak hi ci maw. In, Lai Siangtho sungah en ding hi lehang, Samuel nihna a lian 13 sungah hih thu pen pulpit tung zong paninah gen ding, banga le hoih lolo khat tangthu hinah, David i a tapa Amnon a kicipa inah a sanggamnu ama dinga half sister suak ve maw, inah, nu kibang lo hinah, tua pen, unau dana itna tawh hi lo inah, lawm ngaih itna tawh na it mahmah inah, la gen ngam lo inah, ahi zonginah tua a gen ngam loh cianginah, amah pen ni kiam kei inah, ei pau ai le ngaihkuai hi lo dia maw, ngaihkuai inah, tua dana a tawh, a om kei cianginah, ama i, a cousin ahi, a lawm lai hi, Jonadab a cihpa inah, thu hoih lo, lungsim khentatna hoih lo tampi tak tawh na huh mawk hi. In, hih tengah a tangthu sua bang kimu thei hiam cih leh, tua inah, tua ci, tua ci inla, tua hong pai ciah ci, ama i a genna tungtawnin hih pan bel gen nawn kei ni inah, lo le no inah Samuel nihna a lian 13 sua na sim leu cinah, a tawpkhakna bang tuak hiam cih leh, hih a lawm i thu hilhna, huhna hanginah bang tuak hiam cih leh, Amnon a cihpa inah a sanggamnu, it mahmah napi in gen ngam lo napi inah, numei a piusim bahuah na susia hi maw. In, hih tungtawnin a bang kimu thei hiam cih leh, hih dana lawm hoih lo, thukhensatna hoih lo hong pia lawm khat a neih maninah, ama dinginah Absalom inah a sanggam hih Amnon pen na that lum maw. Phulakna hong om inah, David innkuan sungah zong phulakna, tua khit cianginah kitot kiselna a kipan nuntakna siatna le innkuan sung kisiatna, hehna, thangpaihna le huatna hong piangsak hi cih maw. In, hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, lawm hoih i cihte inah pen, hihte nih nuntakna bang ahih leh, a sia penpen ding a tuat laitak nangawn inah lawm hoih hi leh pen, hih kei in, tua cih lecin hoih lo ding ahih manah gen in cih ahi zonga, a thut tuamtuam tawh pia thei hi mate. In, ahi zonginah ama i piakdan a na man maninah siatna khempeuh amah tungah hong tunginah, innkuan sungah kihuatna, ki-elna le, sanggamte, sanggam unau pianpihna lenga kithahlupna hong piang maw. A lauhuai mahmah lawmte tung paninah sihna hong piang thei hi cih maw. In, a langkhat lamah en lehang David nuntakna le Jonathan kilawmtakna tawh en khawm leng uh ding. In, hih pen Samuel masa a lian 18 pan a lian 20 kikalah kimu thei inah, Jonathan inah David pen Pasian inah a sap lam, sathau a nilh lam a theih cianginah, hih ka lawm pen ama ding zong na hamsa mahmah ding e maw. Jonathan in pen amah kumpi in ah, kumpipa i tapa ahi zongah hih a lawmpa i a sep ding ahih leh a pa i tokhom, a pa i kumpi hihna a lakhia ding pa hi mai napi in, tua pen aman thei mahmah. Huh nuam vet lo in ah, a pa huh in thong sung khawng a koih le zong kingah ding hi napi in ah, bang teel hiam cih leh thuman thutak hong teel maw. Hamsatna tampi tak om ding mah ta leh, amah in ah a lawm tungah citak, ahih kei leh a lawm i Pasian i a lawm a sapna a pian theih nading in ah a lawm na huh in, na panpih in ah, a pa kiang pan a taidan ding a kipan. Tua kong cih ciang tua hi lecin tua teng a pai ding ci a, mate a ti sei in ah hih a Lai Siangtho munte sim nawn kei ni in ah, tuate sungah bang kimu thei hiam cih leh a lawm tungah thuman thutak tawh a gamtatna maw. A pa le a lawm kikal ah, ka cih ciangin ah i pate langpan ni in ah i lawmte huh ni ka cihna hi lo in ah, thuman le thutak le thusia khentel nading sungah thuman. A pa ahi hang aman thuman na teel in ah a lawm na panpih in ah, a lawm pen ka lawm hi ci in ah kidem bawl lo tun, lawmta a kidem setset khawng om hi ven mate. Tua dan in ah a lawm pen dem bawl lo. Hih ka lawm pen bang cih leng Pasian i a sapna tung ding hiam, ama tungah tangtung ding hiam ci in ah, tua a lawm i Pasian sapna pen a tangtun dong in ah aman na huh hi cih maw. Tua gen nuam ing. Tua ahih manin ah den a ka cih mah bangin lawmta i cih pen a laizang ah 50 ah, kei hangin ka lawm pen hoih inteh, hoih kei inteh cih dan in ah 50 ah, hih dan a in khe nih tawh kikhuah thei lo in mate. Ei hangin ah ka lawm hoih ding maw, ahih kei leh kei hangin ah ka lawm sia ding, ahih kei leh nang na lawm na kikholhpihte hangin nang kiam zaw ding maw, ahih kei leh Pasian lamah khangto ding cih pen na lawmte tungah muti mahmah hi cih gen kik nuam ing. Tua ahih manin ah lawm hoih lo tawh i kikholh ciangin ah thusia lasia bek hong puak hi lo in ah, Pasian tawh i kinai nading, Pasian i hoihna i muh nading zong tampi tak hong khaktan hi cih maw. Tua bek tham lo in ah hih Pasian kiang pan a hong pai hopihna hi zong in ah zak theihna, ahih kei leh Lai Siangtho sim dingte a kipan tuate sangin ah bang hong paipih hiam cih leh den a i gen pa mah bangin ah mawhna, unau na leng a kithahna ding zah dong a mawhna na leng innkuan sungah hong tunpih thei ahih manin ah, hong kipia advice maw, hilhna ahih kei leh huhna khempeuh pen a hoih ding tawh kipan hangin ah hoih kim lo hi cih maw. Ahi zongin ah lawm hoihte in hi leh Pasian i hong sapna, ahih kei leh Pasian i nang hong piansak nading a tupna neihna khempeuh bangbang a hamsa zongin ah hamsa ta leh hong tawsawn in hong panpih hi cih gen nuam ing. En tua ahih manin ah khangnote, a diakdiakin ah tuni takin khangnote na kikholhpih in ah nang a dingin bang advice hong pia hiam cih maw. Na kikholhpih in ah tuni in ah sangin ah hi zong i nu le i pate na sangin ah i gamtatna bangbang thei lo hi. Sang pai hi hang, ahi zongin ah na sangin ah gamtat, pawlkhat pen i sangin ah i nunzia pen a tuampi khat, inn i tun ciang nunzia pen a tuampi khat, ahih kei leh biakinn i tun ciang ei pen midang mahmah tawh kibang thei e. Tua ahih manin ah na kikholhpih na lawm na gualte in bang nang tungah nang a dingin ah bang phattuamna, ahih kei leh nang hangin ah na lawmten bang phattuamna ngah maw. Tua khat kingaihsun leng ut ing. Tua mah bangin ah nu le pate zong i kikholhpihte pen mi gensiat bek a ukte maw, ahih kei leh siatna bekbek, na limlim a hoih lo lam bekbek a a gengen maw, a hoih lam a mu thei lote khawng tawh i kikhawl kha hiam, i kiho den kha hiam, i kikholhpih khempeuh mate in tuate i tunga amau i hong genna, ahih kei leh amau i hong tawsawnna hangin ah en bangci gamtat a, mi khat pen hong gen ziau ahih mana a hoih lo a mu ziau in ama hoihna lam pen za ngei lo i cianga mi hoih mahmah khat khawng en a mu hoih, a hoih vet lo a zong kimu ziau cih dan maw. Tua dan om thei ahih manin ah tua khat i ngaihsut dingin deih ing. A nihna hi leh lawm citakte in ah a tawntungin ah itna hong lakin ah i kisap hunin amaute a ready in hong huh dingin om hi ci maw. In Paunak a lian 17 a neu 17na sungah bang ci hiam cih leh lawm citakin a tawntungin hong it hi ci. Amen. Tua ahih manin ah lawm hoih, lawm, Pasian itna sungah a om, hong ompih lawmte in pen itna hong lah uh ciangin ah kammal hoih bek hi lo in ah a gamtatna uh tawh hong lak hi. Amen. Tua dan lawm a nei dingin Pasian thupha hong pia ta hen. A masa in ah hih sungah bang gen nuam ka hiam cih leh Job le a lawmte nuntakna en nuam hi hang. Job a lian 4 le a lian 5na pan ahi zongin ah Job tangthu sungah tampi takin kimu thei in ah Job pen Pasian mi, Pasian in ah a it, thupha zong pia ci in ah, ahi zongin ah Satan in ah ze-et ding Pasian in phalna a piak ciangin ah a lawm teng hong pai in ah hong hehnem hi maw. A innkuanpihte khong a bei, a neihsa a lamsa a bei ciangin ah a lawm teng hong pai in ah bang ci masa hiam cih leh, aw, hong hehpih ung. Pasian, hih dan a na thuak gimna pen hehpih mahmah in ah tha pia ding a hong pai zong, tha zong pia mah maw, a masa lamah ahi ding mah tawh kibang in ah. Ahi zongin ah bang lamah hong paipih hiam cih leh a lawmpa kiang uah, Job aw, na thei a, na thei kei zongin mawhna limlim na bawl, Pasian in hih zah taka nang thuak ding a, a kilawm ciang a na thuak nading a mawhna na bawl om hi ding hi. Tua hang a thuak hi ni teh. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah mawhna a nei, mawhna bawl lote tungah, mihoihte tungah Pasian in hih dan gim pia lo hi kici hi ci Lai Siangtho bang tawh gen kik e maw. Amau pen a taktak a hong pai a masakna bang hi leh tha pia ding, a lawm uh a noptuam nading a, a huh ding le a panpih ding a hong pai hi napi in, bang tawh tua danin a na gen ciangin ah a lawm uh pen bang a thak kia ziau thei, a thanem ziau thei khat hi leh pen a laisai hi mah ve, a puk dikdek ziau ding e maw. In tua a lawmte in ah ama dingin ah phattuamna le noptuam nading pia vet lo in ah Pasian tawh a kigamla theih nadingin ah na khesuk. Ahih kei leh amah le amah na kimawhsak ngawp hi. In hih tengah hi leh, ka gen dom in ah lawm i cihte in ah i hihna mate, i khasiat mahmah, ahih kei leh i thanem mahmah hun ciangin ah i lawm man taktakte in ei a dingin damna, ahih kei leh lungnopna thu le late hong gen thei hi cih maw. In ah tua mah bangin ah hih tengah amau pen damna, a lawm in damna a ngah ding cih thadah, na hoih lohna, na siatna, nangmah i mawhna hangin ah nang a sia hi teh ci zaw e. In, Thuciam Thak sungah khat en leng, lawmta lite in ah a lawm uh khut le khe zaw, a lawmpa uh pen Jesu tawh kimuh theih nadingin ah Jesu kiangah na paipihna kimu thei ding hi. Marku a lian 2 a neu 1 pan 12na sungah kimu thei in ah, hih a lawmte tawh en kak leng dena Jobte a lawmta thum teng tawh pen amau zong cina mah hi maw, a lawmpa uh cina mah hi. Dena Job a zong a lawmte a paina pen amah cina mah hi na. Ahi zongin ah hih ten bang na teel hiam cih leh a lawmpa pen a cina khut le khe a zawt hang a lawmpa uh pen zumpih lo maw. A tawp dongin ah ama tungah lungkia lo takin ah lawm citak ahihna na lak hi cih gen nuam ing. In ah, ahi a lawmpa uh a dam theih nadingin ah phek tawh mun khat tek panin ah mun mi a li un ah kiu khat tek panin ah a lawm un ah pua in ah hamsa mahmah ding maw. Ahi zongin ah Jesu tawh kimuh theih nadingin ah mi tampite in ah Jesu thu genna a ngaih laitakin ah nawngkai ding, ahih kei leh mite nawngkaisak ding cih lau ahih manin ah inn tungkhum panin ah a lawm uh na khesuk liangin ah Jesu tawh na kimusak hi. Amen. Hih tengah ka gen nop in bang hiam cih leh hih a lawmte upna pen Jesu mahmah in hih na lawmte i upna ci-in ah a lawmte upna pen Jesu na leng na pulak mate. In tua ahih manin ah i lawm khat a cinat leh i gengen a i koko ahih kei leh a thanem theihtheih nading a i gen sangin ah hih i lawm a dam theih nadingin ah Jesu khephungah puak ni cih maw. In Jesu khephungah puak tun amau i gamtatna pen leitung mit tawh en lehang a inn neipa bangin ah heh mahmah ding e. Ngaihsun lehang maw. In a inn neipa bangin ah bang hang ka inn uh kihong, ka inn tung hong honkheksak ziau, kei tungah hong gen masa lo. Ahih kei leh mipite in ah hih Jesu thugen nawngkaisak in ah amau a laizangah hong nawngkaisak in amau le amau hong kibulpiak ci ding hi. Ahi zongin ah amau i a deihsakna, a lawm i a dam ding a deihsakna le a lawm a dingin ah amaute in ah zum ngamna mate. Mite in bangbang ci ta leh a zum ngamna tua tawh hong lakkhia mate. In ah tua hangin zong Jesu in ah amaute i upna mu in ah hih pa kiangah na mawhna mai ta, na mawhna mai ta hih manin dam ding, dam hi teh ci a, a lawmte i upna mah na pulak hi in ah tua hang mah in zong damna ngah in damna ngahsa mah in na ciah hi. Tua ahih manin ah lawm hoih lo ahih kei leh Pasian thu le la tawh kituak lo lawm i neih ciangin ah nang le nang na hihna pen mi tawh hong tehkak ahih kei leh nang bel tua ci lua teh, nang bel tua ci lua teh, tua ci zaw deuh le teh cih dan ahi zongin ah, ahih kei leh nang i thakiam theihtheih nadingin ah hong genin, i hoih loh theihtheih nading mate, i kiat theihtheih nadingin zong hong gen thei a. Ahi zongin ah hih lawm hoihte in hi leh Jesu khephung a tun theih nadingin ah a lawmpa uh a kisap le na pua, a kisap a leh ua inn tung dawn dongah pai ding, a sang dawnah maizum thuak ding zong amau zum het lo takin na pai ngam hi cih maw. Tua ahih manin ah i lawm khat, khangnote tungah ka gen nop leuleu khat ah, na lawm khat tu laitakin ah lungsim thanem mahmah ding maw. Mi lakah zong pai pen nopsa khol lo, amah guak khawngah om ding. In tua khat kiangah lawm aw, pai ni biakinn ah, tun khangnote bang le Pathfinder khawng om mate. Ahih kei leh nipi nitak youth service khawngah Zopau a pau, pauna a nuam a sak kei le zong hong zui limlim in ci-in zong i zawn khakha a hiam maw, i lawmte. Ahih kei leh a tamzaw pen tun Christian sang khawngah zong kah thei mah hi hang. College khawngah zong na lawmte khat kiangah nang hangin gupna ngah kei kha mah inteh, ei hangin ah i lawm in gupna ngah lian kei mah inteh, ahi zongin ah gupna ngah thei dingin ah en huh thei hi hang maw, en puak thei hi hang cih a gen nuam ka hi. In ah na lawmte kiangah nang i gupna thu na sanna khawng, testimony maw, tetti na khan ngei hiam cih maw, khangnote hong challenge nuam ing. In a tua ahih manin ah a thumna ah pai suk le hang. Lawm citakte in pen, lawm mante in ah pen, ei tungah a tawntungin hong citakin ah hong ompih den hi cih maw. Lai Siangtho ka simnopna hi leh Paunak a lian 18 a neu 24-na ah, lawm pawlkhatte in sauveipi kimang lo a, lawm pawlkhatte sanggam sangin kipzaw hi. Amen. Sanggam sangin kipzaw hi ci liang hi. I u le naute pen i sih dongin ah kipai thei ding hi lo hi maw. Bangzah takin ah kilem lo, kihua hi zongin ah sanggam pan khawl ta uh hei cih om ngei lo hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho tawh i a gen mah bangin ah i lawm citakte pen, lawm citak na hi a leh nang zong ahi zongin ah na lawm, nang tungah na lawmte bang hun bang hun dongin hong nusia lo lawm khat i neih ding kisam hi. Amen. En, tua pen bang hangin gen nuam ka hi hiam cih leh, pawlkhat pen ka lawm, ka lawm i kici khal zel a, ahi zongin ah thusim khat bang, gentehna in hong na ipsak o a cih khak khawng mate, kigen ziauziau cih dan, tua pen lawm man hi lo hi cih maw. Lawm citak hi lo hi. Lawm citak hi leh ip ding ahi leh zong ippih ni in, gen ding kisam ei, hangsan taka kisam ei a ci a leh zong i hangsan tak mah i gen ngam ding maw. Tua gen nuam ing in. A masa hih tungtawnin ah ka gen nop ah, Judah le, Judah a siakai uh maw, ei cih zel danin ah, Judah siakai uh le Jesu thu gen nuam ing. Judah siakai uh in pen a lawm, a kikholhpih Jesu pen mate kum 3 sung tang cin bang a gamtatna teng thei in ah, zui in ah, a nunzia uh kithei sitset in, ahi zongin ah a lawm mai-ah pen lawm aw, lawm aw ci napi in a sungtawngah a lawm siat nading, ahih kei leh a lawm i, a lawm a dingin a hoih lo mate, ama i mawhna pen im khinkhian in a lawm na zuizui hi cih maw, lauhuai mahmah e. I kikholhpih mahmah, na lawm it mahmah, ahih kei leh ka lawm it mahmah khat khawng zong pen ei a dinga i siat nading na hi thei ka cih nopna maw. In, ahi zongin ah, lawm, ka lawm mah ci-in ah Jesu nung mah na zuizui in ah, a lawm dangte tawh a kikholhnate ahi zongin ah, Pasian na a sepnate uh zongah Pasian na mah sem uh ei. Pasian thu mah gen uh ei mate. In ahi zongin ah siat nading teng pen a sungah na im khinkhian hi cih maw. Tua ciangin ah ama i hamphat nading, tawmvei cik a kimang ding sum dangka tawmcik khat hangin ah a lawm it mahmah, a lawm kinaipih penpen ahi Jesu pen hong zuak hiau hi maw. In, Luka sung zaw ah, Luka zaw maw, Matthai lian zaw maw, thei keng in ah tua khat zaw sung bang ahih leh Judas sungah Satan hong lut a ci tektek hi ei maw. In, na lawm a dingin, ka lawm a dingin, ahih kei leh na lawm, ka lawm pen ei a ding khawngin i Satan khawng ahi, a na hih khak ding lauhuai mahmah hi cih tua zong a gen nuam hi. In, i kidop mahmah ding maw. Ahi zongin ah lawm nei kei vo ang ci hi vet lo ka hi aw. Lawm nei ni, lawm nei ni, lawm a tawm a tam hi lo zaw in ah lawm neih ding pen hoih mahmah ahi zongin ah, Judas nuntakna a en lai le hang hi leh Pasian thu zuih ding le mitci le sa deihna tel ciangin ah a lawmpa tungah tisa phauh ding hong tel ngam hi. Lauhuai mahmah maw. Tua ahih manin ah hih sungah ka gen nop ah lawm hoih kikholhpih ahi kei a leh hih na muhna sungah nang i nuntakna sungah, khangnote phadiakdiak a bang gen nuam lai ka hiam cih leh, na nuntakna sungah na kikholhpih lawm, lawm cih limlim a na ciapteh a tam mahmah hang tua khempeuh hoih khim lo hi cih gen nuam ing maw. In khat tuang remind kik nuam ing. In ah hih den a ka gen deudau, Lai Siangtho sunga ka gen deudau mite nuntak ziate i gen ciangin ah lawm zong nei kei ni a ci ka hi kei a, lawm nei ni, bang hang cih leh i nop nading, i dah nading, lawm nei lo a nang guak na om ciangin ah, na nop ni ciangin zong kuaman hong noppih kei hen la, na dah ciangin zong hong dahpih kei le zong, tua zong nang zong nang le nang na kisit mahmah kul maw, lawm nei lo mi khat na hih leh i kisit tel mahmah kul e. In, tua ahih manin ah hih a tungah ka gen deudau mite pen, Lai Siangtho sunga a hoih, a hoih lo ka gente pen, amau zong mihing mah, amau zong leitungah a na nuntak lai un ah natna, satna le duhhopna ahi zong huaihamna a tua khempeuh haksatna tuamtuamte zong a na phukha mite mah uh ahih manin ah, a hoih den hi zo lo maw, lawm hoih hi den zo lo hi cih maw, tua gen nuam ing in ah, tua danin ah ka gen ciangin ah ei i nuntakna sungah i lawmte khawng mate, lawm hoih khawng i neih kei khak a zong lungkiat ding hi peuhmah lo hi cih maw, tua hong gen nuam ing. Bang hanga lungkia lo ding i hiam cih leh, lawm hoih den, nang na hoih mana, kei, nang na hoih mana na lawm in nang tungah hong hoih ding hi zaw lo in ah, i hoih loh pipi mah, i hoih het loh pipi mah, ahih kei leh na lawm a hoih loh pipi mah maw, na i zawhna zong pen mate lawm hoih na hihna a kilatna hi in ah, tua dana hong nusia ngei lo, hong pampaih ngei lo i lawm hoih penpen Jesu thu genkhawm lai nuam hang. Bang hanga tua ci ka hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Jesu pen, dena ka simna sungah Jesu in ah ka lawmte, ka it ka lawmte hong cihna pen i hoih man hi lo hi maw? Na hoih man, ka hoih mana lawm ngah ding hi peuhmah le hang, Jesu i lawm ngah peuhmah lo ding ah, hua lamah, hell lamah a tung masa ding hi hang. Ahi zongin ah ka lawmte hi teh, ka lawm hi teh hong ci veve Jesu hi cih gen nuam ing. Bangzah takin ah lawm hoih ahihna hong lak hiam cih leh, sia pipi, hoih lo pipi, it zo lo pipi mah in ah vantung tokhom nusia in ah leitungah mihing hihna mate, hamsatna tampi thuak in ah leitungah hong pai in ah, nang le kei a dingin a nopna nusia in a nop lohna hong teel tua i lawm hoih Jesu hi cih gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah, tua khempeuh bek tawh khawl lo in ah, nang na teel loh, ken ka teel loh, i phawk khak loh na leng dongin ah zong Jesu in ah itna hong lakin ei a dingin ah i mawhna khempeuh mate, i mawhna khempeuh tang dingin ei a dingin ah hong sihsak tua tua Jesu hi cih gen nuam ing. Ina nunga ka simna khat, Rom a lian 5 sung ahi na, a neu thei nawn keng ina, Korin nihna a lian 5 a neu 21 hiam maw khat hi na, na en kik leu cin tua sungah zong bang ci hiam cih leh, Jesu in bang zah taka hong it hiam cih leh, leitung mite a dingin hong tuak ina, eite i mawhna bek pua hi lo na, amah mahmah mawhna hong suak hi ci maw. Bang zah taka hong it hiam cih tua panin zong kitel thei hi. Tua ciang na Peter masa lian 1 a neu 19na sungah, aman ei i it masak ding, en amah tungah itna i lak masak ding hong ngak lo na, aman ei itna hong lak masa hi ci maw. Tua ahih manin ah eite na itna a nei theite i hi hi cih tua zong kiphawksak nuam hang. Lawm hoih ahih mah bangin ah i khialhna, i siatna a om leh zong amah in ah hangsan tak mate, a nungzuite bang hi leh hangsan takin ah aman tua teng tuate a man kei uh cei ci-in ah thu hilh in ah lam man i zuih theih nadingin ah lam man hong totpih den i lawm hi cih gen nuam ing. Peter-te in ah tuihual tungah Jesu ihmu laitakin ah a lau mahmah, a nungzuite a lau mahmah laitakin ah Jesu a thawh ciangin bang ci hiam cih leh, upna neu mite aw, na upna uh koi-ah om a hiam? Kei tawh na om lam uh thei lo na hi uh hiam ci-in ah, ahi zongin tua dan a cih hangin lah a lawm uh, a lawmte na nusia lo maw? Tuihual zong daisak, lam nuam a paipih in ah, a tawp dong mah in ah a lawmte tungah itna hong lak hi cih maw? En, tua bek tham lo in ah, a sih khit a thawh khit khit ciangin ah vantungah kahto dingin ah, a nungzuite thu a piak ciangin ah, leitungah mi khempeuh ka nungzui mi suaksak un. Tua bek ci lo in ah, leitung a bei dong mate, a tawp dongin note tawh hong omkhawm den ding ka hi ci hi. Amen. Tua eite tawh hong omkhawm den ding Jesu pen a tawntungin ah i lawm it, i lawm hoih ahihna mate, tua hong lak hi. Tua bek tham lo in ah Jesu pen vantungah kah bek hi lo in ah, tu mahmah zong, tu mahmah lianin zong Jesu in ah Pa i taklamah om in ah eite a ding hong thumsak. Eite mahmah, keima mi hi, keima a hi ci-in ah Pasian tungah eima, ei a dingin teci hong pangpang pen tua lawm hoih Jesu hi cih gen nuam lai ing. Tua ahih manin ah leitungah i lawm pawlkhatte in hi leh i nopsak hun, nop i sak hun ahih kei leh thupha i san hun in ah hong pawlpih zong om kha ding maw? Mi mai-ah sum le pai nei in ah, ahih kei leh minthanna tuamtuamte nei in i om laitakin ah lawm pawlkhatte hong kibehlap, ahih kei leh hong itbawl, hong om, ei tawh a tawntung hong om kha thei ding hi. Ahi zongin ah hamsatna i tuak penpen laitakin ah lawm ei tawh hong omkhawm den, tua i lawm i nopsak hunate in ah hong ompih nawn lo a, hong nusia ziau thei ahih manin ah i kikholhpih lawm khempeuh pen lawm hoih hi lo hi a ci nuam ka hi hi. Jesu in hi leh ei a dingin ah hong sepsak bek tham lo in ah, ei a dingin ah hong thuaksak, sihna dong thuak ding pen zum het lo, hamsa sa het lo in ah sihna hong thuak bek tham lo in ah, ei a dingin ah lam man i tot theih nadingin ah, tot nading, tai nading ahih leh zong zum het lo a mate, hong gen, hong hilh, hong pantah tua Jesu hi a, tua bek tham lo in ah eite Pasian tungah i upna picing lo lua kisa naupang bangin ah amah i taisat zeuhzeuh lai tak nangawn in ah eite lam man ah hong kai den, eite hong kai den leh Pa kiangah hong thumsak den tua Jesu lawm hoih nei hi hang cih hong gen nuam lai ing. En ah, Johan a lian 5 a neu 15, a neu 5, Johan a lian 15 a neu 5 sungah bang ci hiam cih leh, kei tawh loin note in bangmah na hih thei kei ding uh hi, hong ci hi maw? Tua ahih manin ah lawm hoih Jesu sungah om lehang, na leitungah na lawmte in hong nusia mah inteh, hong taisan kha mah inteh, nop i sak nawn loh, ei a dingin ah, gentehna bangin ah mite mai-ah siathuaina, hamsatna tuamtuam tawh i kidiah laitakin ah i leitung lawmte in ah hong taisan kha mah ding ahi zongin ah, Jesu in kei tawh hong om leu cin, kei tawh loin bangmah na hih thei kei ding uh, kei sung panin zong kuamah in hong lakhia thei lo ding hi ci hi. Amen. Tua lawm hoih nei hi hang. Tua hi leh pen bang teng pai ding hiam cih leh, Jesu lawm hoih taktak i neih ciangin ah, a dang lawm, leitungah i lawmte mate, lawm hoih, ahih kei leh nang mahmah zong lawm hoih na hih theih nading mate, tuate pen a mai-ah a mun a man ah hong om ding hi cih gen nuam ing. Tua ahih manin ah, dena ka gen mah bangin ah, na lawm khat hangin ah na siat theih mah bangin na lawm khat hangin zong hoih thei hi teh maw. In kei mahmah hi zongin ah, kei hangin ka lawm khat sia thei a, ahi zongin ah kei hang mah in ka lawm khat pen a hoih lam tun thei. Tua hi ciang en tuni tak a bang teel ding i hiam maw? Lawm hoih teel zaw ding maw? Na hanga na lawm a siat ding. Ahih kei leh kei lawm hoih hi ding maw? Ken lawm hoih teel zaw ding. Tua ciangin ah lawm hoih lote pen i nuntakna pan i paihkhiat ding pen hamsa sa kei ni. Lawm khempeuh in ah hong it kim lo a, lawm manten a tawntungin ah hong ompih hi. Tua ahih manin ah den ciang khawngin ah na ciah uh ciang mate, na ngaihsut ding uh. Hih teng pan bel kigen ziazia in ah, uaisen in bang teng a leh hong gengen khawng na cih uh a leh, tuni takin khangnote na lup hun uh ciangin ah nong ngaihsutsat ding uh ah bang deih ka hiam cih leh, na kikholhpih na lawmte mate, na lawmte hangin ah Pasian thu na ngaihsunsun kha hiam? Ahih kei leh tua na lawmte hangin ah siatna lam na zuan hiam cih maw? Khangnote tua lungngai ding. Tua hong challenge nuam ing maw, na ngaihsun unla. Kei hangin ka lawm khat a hoih lamah piangsak ka hiam? Ahih kei leh kei hangin ka lawm khat a sia lamah paisak ka hiam? Tua mah bangin ah ka lawmte hangin kei Pasian tawh kigamla kha ka hiam? Ka lawmte hangin Pasian tawh kinainu kinaipa ka hiam cih maw? Tua mah bangin ah na lawm khat in ah nangma khantoh nadingin hong tai ngam hiam? Lawm pawlkhatte in pen ei a dingin a hoih bekbek a, a hoih bekbek a hong genin tua zong hoih khin lo e. Gentehna bangin ah an ne khawm dingin ka hi tengah an neng bang bang ding e. Ka lawm khat in ang gen vet lo ding, kei na pau ziahziah ding. Tua pen maizum huai mahmah hi ve maw, theih leng pau ngam nawn lo ding, zum mahmah ding. Lawm citak khat in le, lawm na tua tengah tua bang, hong ci ziau ding. Tua dan mah in ah i lawm khat a siat mahmah laitakin ah, lawm aw, tua ci zaw lecin Topa hoihna mu zaw ni teh. Ahi zongin ah, tua ahih kei a leh zong, lawm aw, hih ci gamtat zaw lecin na nuntakna thu hoih thuphate ngah ni teh cih danin ah, na khelhna om leh thuman thutak mah tawh a kituak, Pasian kammal mah tawh kituakin hong tai ngam hiam? Na hoih loh pen ni in zong, na hoih lohna mah itna tak tawh hong gen ngam lawm na nei kha hiam? I neih kei leh tuni mahmah in zong Pasian kiangah tua lawm gen ding hi hang. A thumna le a tawpna ka gen nop in ah, hih leitungah ka gen maw, lawmte kimang, a tawntungah kimang lo ding, leitungah i nuntak sung tawntungah kimang lo ding lawmte zong tua zah a thupi hi leh, Jesu i lawm, en, amah, aman ei pen i it loh pen, ahih kei leh amah i phawk khak vet loh, gentehna bang sanginn khawng panin ah pahtawina khawng i ngah ciang, mi mai-ah i pahtawina khawng i ngah deuh ciang, i tua i lawm i mangngilh kha hiam maw? Bangtan vei Jesu a dingin ah, Jesu hangin ah maizumna na thuak kha hiam? Tua na lawm hangin mite mai-ah na lawm ci-in ah, ka lawm Jesu ci-in ah, mite in ah tua Jesu a deih loh laitakin Jesu hangin ah maizumna na thuak kha hiam? Tua nam thum teng maw, i phawk ding le i ngaihsut ding le ei le ei i kidotdet dingin kideihsak hi hang. Tua ahih manin ah Jesu in eite, en amah i it ma nangawnin ah hong it ahi a leh, eite in ah Jesu pen bang hun bang hunin ah mate, ei i kisap hunhun, i kisap hunhun un ah a ready sa in ah hong dawng ding Jesu i lawm hoih pen om ahih manin ah, den a ka cih bangin ah, kei mite a dingin hoih ka hiam, ka lawmte a ding lawm hoih ka hi hiam, ahih kei leh lawm hoih ka nei hiam, cih a kipan mate. Jesu a dingin ah lawm hoih bangtan vei ka hi hiam, Jesu tungah bangtan vei hoihna ka lak zo hiam? Ahih kei leh Jesu in kei tua zah a hoih lo pipi mah hong it. Tua ahih ciangin ah bangcih leng ama a dingin ah lawm hoih ka hi ding hiam cih khempeuh mate kingaihsun in ah, tua teng hong gen hi ning ei, nakpi takin lungdam. Na tawpna thu ngen ni maw?